isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adumdumngag. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Irene, manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, napanaknakak ti kinababaero ti asawak, ngem gapo iti nalaos a panagayat ko kenkwana pinakawan ko. Nagkarimet daytoy adinanton uliten, isu nga inikak nga rod iti may kadwa agundaway. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Anya tinagkurangakan ka, Paulo. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Apay. Pakawanan na kumain. Pagbabawya kong nagiti nararamid ko. Aklunay ka nagbidota. Nagsakit na ito nga inaramid mo kanya. Impay ko amin nakabalag. Agtalinag lang tinasaya at alinangan na. Ngam kastoy kit din te subat mo. Pangasim. Ikan na kumay ti may kadwa agundaway. Ikarik ngagbalbaliw ako. May kadwa gundaway. Sige, tapno di mo mat ko na. Ipaay ko na ita. Ngam ipagpagapok langan iti anak ta. Agyaman ako na, Irene. Ikarik nga ramirig ti amin. May subilang ti sigod a panagtalik mo kanyak. Ikarik asaan ko asayangan ti gundaway nga impaay mo. Ay na, kasta talaga ti biyag, friend. Saan amaliklikan adumteng iti biyag dagiti panubok, ano maminsan kat nagrigat nga ihandal. Ay, inaramid ko mat amin nakabayak. Ngam nagsakit a panunutan. Saan gayam maumdas para kan kwa na? Anya ngay nga rod, friend. Tinapatag kat saan nakuman nga ulitan. Sapay la ko, ma friend. Panunutan na kumamot ti anak yo. Ti anak yu, ti ad-adda amapiktaran, iti kasta nga inaramid na. Wan nga rod, friend. Sapay la kumata makaamiris, kat agbalbaliwan. Saan laang nga iti sao, nudi kat iti aramid. Awan imposible, friend. No talaga akayat na akumpleto latta ti pamilyayo, ikarigatan namat siguro ti agbaliw, friend. Diya ka mo noon niya ti aramidak, tatang. Agraman ti trabaho na apektaran ga po iti inaramid ni Paula. Ay, kasa ma'am, nasakit mo't para kanyak ti inaramid ti asawam. Agam jak mo't mabalin nga ibagakin ka asinaamon ga po iti bindot nga inaramid na. Tatang. Anya ngay nga raw na nakakaw. Sika, ti babae. No kasapulan ngagpakumbaba ka, aramidem para iti anak yaw. Wan, tatang. Amin mat apa nagpakumbaba kat inaramid ko. Sipod pa yung aging gaita. Nasaya at no kasta anak kaw. Laglagi pa at ipanagpakumbaba kat saan amang ibaba iti dayaw. No di kat aramidem dayta, gaputa saan laeng at ibagim ti pampanunutem. No di kat ti binokilyo a pamilya. Apaya kasta tilang ambakan? Adda ka di parikot mo? Ado ti pampanunutak, Paula. Ibagam kanyak no niya dayta tapno matulungan ka. Matulungan? Wan. Amom ka din noan niya ti parikot ko, ha? Mababain akon iti trabaho, gapukan ka. Amin akatrabahwak, siyak ti pag-iistoryaan da. At dapay nangag ko anapimpintas ka nung amin jay nagbalin akabit mo, ngam iti siyak nga asawam. Ha? Nagbabanti pa nagkitkitak iti bagit, gapukan ka, Paulo. Irene?
Agi kataklangan iti trabaho. Diyak kayatin amang ngagpay dagiti sa utit tao, may papan kanyak. Nagsakit a panunutan, ti panagkita da kanyak. Kat saan nga umdas amin nga aramitak. Kan dagiti banag nga da kanyak. Iso ang nagsapul ka iti sabali ang babae. Bakit? Gusto ko man dayta, pangasim. Iti kaano man. Saan basta maikat ti sakit iti barukong ko. Gapo iti inaramid mo, Paulo. Napakawan kan. Ngam tunggal mapanunot ko asa anak nga umdas para kan ka. Makapakapsot iti na. Aramidag mat ti amin, may subli lang ti sigod alin nanganta. Aramid man ti amin. Ngam ti sakit nga impay mo. Saanan nga agbayo. Anya ti kunam, friend? Agikat kan iti trabaho? One friend. Iso lang ti amok apagtalnaan ti panunot ko. Angam sayang mat di trabaho no bilang laeng. Sayang at talaga, friend. Ngam mababainak ngaminan kadagiti katrabahoak. Alangan mat, aga pula ang iti dayta, isukit din ti pagikikatam iti trabaho. Sana bali, friend. Adamat umdas nga urnong mga agasawa. Iso lang ti aramatek amang rugi iti business. Ay, Amangan kit din no adda maisuggest mo a business. awan mat amok, friend. Ngam padasak nga agsaludsod kadagiti amok. Barang adda amuda. Puro mat ngaminan online selling ti uso ita. Mayat sa ano resto bar, friend? Sigurado ka, friend? Un friend, amok ti mangi manage iti resto bar. Tanapadas kon idibala sa ngakpay. Sigurado ka kade, iti dayta planom, anak ka. Wan tatang, kinapudno na, nag-resign akon iti trabaho. Ha, Mangrugi aklaangan iti uray basit a business. adakin ka dayta, anak ka. No dayta ti ammom apagtalnaan ti panunot mo. Suportaran ka. Agyaman ako unay tatang. Awan ang yaman na, anak ka. No masapul mo ti tulong ka, ibagam lang. Na nakasagana akamang tulong ken ka. Awan maramidak no dayta ti planom bakit? Nag-resign ka mo't gaya man. Wan, nag-resign akon. Kat irugi kon ti resto bar nga impasublat kanyak ti may sa agayam ni girlie. Anya? Resto bar ko nam? Wan, kabailak day nga i-manage. Ta saan mat unay adakal. Apag gusto lang ti space na. O sige. Suportaran kan tulungan kay ti dayta planom. Pagyamanak unay no kasta, Paulo. Awan ang yaman na. Sa pala ko mga rod tagbaligi kay ti business mo, bakit? Nasaya at ay may kasimarungkar dito'y bar, friend. Wan, friend. Awan nga min trabahok ita, isuan na panunot kumat nga umay kasarungkaran. Kat, kumusta mo tantoy bar mo? Ayos lang, friend. Ayun gayam. Amangan no adda amom akayat na tagtrabaho. Adda dagiti upat ababalasan ko ngam kurang dangamin. Kasta ka di, friend? Uray duapay ko man no adda amom. O sige, damagak tumanon jay may sa agayam ko, friend. Barang adda mairekomenda na. Un man, friend. Agyaman na ka talaga, ha? Tano siyak. Awan amok amabalin kon nga ayaban. Ngamin na ayabak ida aminen. Iso dagito'y kakadwak ita. Adda ka di pa panaminton madamdama, Paulo. Awan mo't bakit? Apay ka di? Kuyugan na kumaamapan ag-purchase. Kalpasan na, mapantay jay terminal ti bus. Sabtenta ni Claire. Katuan na bakit? Sino nga'y akler dayta? Nagkapoy jay probinsya. Inrekomenda jay may sa agayam ni girling ag trabaho kanya. Kasta ka ni? Ay katuan na. Tapno saan nga agkurang ti waitress ijibar? Ala, ingkamanganan sakbay amapanta. Nangan kami itayan iti anak ta. Sige bakit? Mga anak lang nga rugbiit. Kasatan to agkuyog ang mapan ag-purchase. Naimbag nga oras yo, sir. Ma'am. Di na kamin awagan iti sir kan ma'am ading ko. Manang ko namlatan kanyak. Kan manong matan tiyawag mo kini Paulo. Okay, Manang Irene.
Kumusta nga iti biyahe? Okay laang matmanang. Nasaya at lukas na. Ala, umunag tangarudan iti lukan. Itad mo kin ni Paulo dagiti awit mo. Isunti makaam mo amang isarak iti lukan. Sige, kat agyaman ak unay manang. Nalakalaang ti trabaho dito resto bar ading ko. Ag-serve ka laang iti makan, pulutan, kan drinks kadagiti customer. Panag ko na, kabailamot siguro ti trabaho dito eh. Wen manang, kabaelak da iti atrabaho. Gaputan na padas kumat idin ti nagtrabaho iti resto bar. Nasaya at lukas na. Ngam ipakpakao na ka. Kas iti kanayon ko nga ibilin kadagiti kakadwam a servidora. Numabalin, Jack kayat ama in love when no pumatol kayo iti customers. Ha? Jack ngamin kayat ama isagmak kayo. Iso please, no trabaho lang ko man. Wen, di ka agdanag manang Irene. Saan to ang mapasamak ti pagbutbut nga? Aday bagakken ka, friend. Ngam saan ko mga agsakit tinakam mo kanyak, ah? Ay na, makapanervyos ka mat, friend. Anya ngamin day ta, ibagamon Tunggal umayak ngamin ditoy, sa bali ti madmadlaw ko iti asawam kan ti maysa kadag iti waitress mo. Ha? Nadlaw ko lang matkit di, ngam sapay la ko ma, ta saan apudno ti atap ko, friend. Anyat kayat mo asawan, friend. Kinapudno na saan laang asikat ti nakaibaga iti kasta kanya. Uray ni Arlene, jay maysa waitress ko. Kastamot lang ang tinakuna na kanya. Oh, saan lang gayam asyak tinakadlaw iti dayta, friend? Iso apaliiwam anaimbag ti asawam. Diyak mat ibagbaga nga adda saan anasaya at ngar aramidan na. Nasaya at latang agpaliiw ka. Girl. Sa bali ngamin kat ti panagkinkin ni tada iti tunggal maysa. No diyak agbidot iti napaliiw ko, kasla adda nagkinnaawatan da. Kunaklakit din no adda kay ti silid mo. Ngumrimor ka matgayam. Sa dino tinagapam. Ha? Ay, kuwa manang. Adalabiit na panak. Kaduwak ti may sa agayam ko. Rimwar kami idinalpas ti oras ti trabaho ije bar. Kasta ka di? Uray ni Paulo, awan pay laang. Ang mga no nakitang. Ha? Ay, kuwa? Jack amo manang. Jack amo no sa dino tinapanan ni Manong Paulo. Jack ba't nakitkita? O sige, umunag ka nga rudan. Maturog kan tani. Adalo mon tirabi eh. Rabiin na. Ngam apay nga itaka lang ang asumangpat, Paulo. Ha? Ay, kwa? Pasensya kan bakit? Alda kami napataga na panak. Sa dino? Anya kalakit ginaya. Basta da napatag na si Kasok, period. Di nakman luklukwan, Paulo. Nagkuyog kayon samot kin ni Claire. Anya? Nagkuyog ngay bagbagamot, bakit? Ni pari Tony, ti kadwak itay. Kan may saan kami mo't close ka ni Claire tap nagkuyog kami? Siguraduam lang. Maamwak lang nga damanan kalukpan nga aramitan. Jak amon ti aramita ken ka, Paulo. Anyamot tanday jay akler. Itay ko pa'y ngaw-awagan. Ngam di na mo't sungsungbatan ti awag ko. Di na pa'y ibagan o agtrabaho no saan. Ay, Friend! oh, Irene, rabiin, ngam apay nga may kapaylaang dito bar. Adda napatag nga ibagakken ka, friend. Anya day ta. Awan ni Claire ita dito'y bar, saan ka di? Iso nga ron ti awaga, ngam di na sungsungbatan ti awag ko. Di na pa'y imbaga kanyak no agtrabaho no saan. Kani, talulaang dagiti waitress ko ita. Kunakon kat. Umay ka, friend. Isurok no sa dino ti ayan ni Claire. Ha? Ni Claire kan ti asawam. Nakitak nga agkadwada nga imunag iti hotel. Anya? Ala, italak mo payla ang ti counter kadag iti waitress mo. Umay kan, tapno mapanag-nakam apod no ti ibagbagak. Darasam! Ha? Irene? Awanan kayo iti bayan? Katsi ka, babae!
Apay anaaramid yo kanyak ti kastoy. Ay, kwa manang Irene. Di nakawagan iti manang. Awanan kay di bain. Irene, husto ko man. Pangasim. Taday-tay pa'y lang ang babae ti sakit mo. Pakawanan na kami kuma. Day tati bagam kanyak. Pakawanan? Ha? Impagarup ko lakit din no nagbalbaliw kan. Ngam saan pa'y malagayam? Kat si kamot a babae. Kalpasan ti amin atulong nga impay ko kan ka. Kan iti pamilyam, maaramid mo kanyak ti kastoy? Manang Irene, sorry. Jak nalapdan ti riknak nga nagayat kini Manong Paulo. Pakawanan nak ko ma. Itamat laang, pumanaw akon, kat jakon agtrabaho kan ka. Iti kanuman, saan kay to ang mapakawan? Jak la impagarup ang maaramid jo kanyak daytoy. Awanan kay tibain, Paulo. Talagang awanan pagbalbaliwam na itulangan ti kinababairong ayop ka! Irene, pangasim ko ma. Saan kumamot na dumanon iti panagsina ti nagbiddutak kada kayo iti anak ta? Nagsakit na ito ngay naramid mo. Hindi mo ang nagbabae ka. Pinakawan ka. Impagpagapuklay ti anak ta. Sa ita, inaramid mo manan. Iti babae pa bilang ko akas ka pamilya. Gaputag trabaho kat ngarod kanya. Pakawanan na kuma. Ikan na kumay ti maudi akong taway. Saanan? Agsinatan. Sa anak ang mabambanog iti trabaho iti para. Kanti panangas asikasok kada kayo iti anak na. Ngam nabambanog akon ang mga awat iti aramitan, Paulo. Bakit? Di na ko mapabasol no apay akastoyak nga agsaukan ka. Amom iti bagim asa anak nagkurang kas asawa. Ngam inaramid na kamag. Awanan kay tibain, Paulo. Amin dagiti usar mo dito balay. Pumanaw ka na. Agdan na kayo man iti dayjay akler. Awan bibiyang ko. Ti anak ko tinapatag kanyak. Irene. Amin ang abadbadong kat pumanaw kan dito balay. Irene. Nalawag ba't siguro tinangag mo? Pumanaw kan, tadikan pagan ano. Nauma akon kan ka. Saan kan akasapulan iti biyag ko? Panaw! Ay, jak amo no niya ti ibagak iti dayjay nga asawam. Unayan ti kinawan panunot na. Saan kong ibagbaga ahusto di inaramid mo a pinapanaw mo? Kaya iso ti wagas tapno makaamiris ka nagbalbalew, apay din. Diyan ko na kontrol ti bagik kan ti pungtot ko, tatang. Iso a pinapanaw ko. Makaamumatan iti biyag na. No at dapay plano na kada kami ang pamilya na. Pagyamanak. Ngam no awan. Adakin ko na. Ay, no apay mo't nga may na barpay laang tinigo so napilay. Tatang. Isukat nga ron man ang tinangalami ti sakit ti ulaw. Tatang, awan basol ti negosyo. Talaga kit di agatul day di akler. Kanapaglan mo't ababaero ti asawak. Ta tinutupan na ti kas iti dayjay a babae. Di ka una yung pampanunot anak ka. Saan anasaya at stress iti salunat. Bayam ang makamiris jay asawam. Agyaman ako na itata. Gaputada kayo lata ang mga andingay kanya. Tunggal adda dumtang apan nubok iti biag mi nga agasawa. Napatag kayo iti apukok, anak ko. Aging ga si bibiyagak, adda aklat ta dito'y amang sakit ka na kayo. Jakmat siguro pakabasulan no jakon pinakawan pay ti asawak nga aging gaita. Jak ngamin maaklon ti panangluko na kanyak iti likodan ti kinapudnok kenkwana. Nabati nga rod iti puder ko ti anak mi ket madama ita nga agad-adal. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Irene.
Ken ka pagayam Irene. Pagyamanak unay ting ka panagsurat pagayam ko. May sapay at cheating is a choice. Anya ngay nga rod no iso ti pinili ti asawam. Ngam sapay la kumata makaamiris ket agsublimat laeng kada kayo. Nang runa ket adda anak yo. Alakastan pagayam Irene. Ket pagyamanak ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangag.